Job a lian 39. Sathakte a suah hun ding thei ngei na hi hiam? Sakhite a suah laitakin nau va dom ngei na hi hiam? Tuate a ni ciamtehin a suah hun ding uh thei na hi hiam? A no suak dingin lei-ah a boksuk hun laitak thei na hi hiam? A note gamlakah khangin a nute kiang pan paikhia-in ciahkik nawn lo uh hi. Kua in gamlate tungah suahtakna pia ahi hiam? Kua in khahin a ut utin baksak ahi hiam? Amau omna ding gamlak ka pia a, bangmah a po zawh lohna zanglei-ah ka tengsak hi. Gamlumna mun khuapite tawh a kigamla ah om uh a, kuamah in zualsak zo lo a, na semsak zo lo uh hi. Mualte tungah an zongin bak kawikawi uh a, nek theih ding singkung lopa a hing peuhpeuh zuan kawikawi uh hi. Gambawngtal in nangma na hong sem ding ahi hiam? Na ganbukah gambawngtal hong giak nuam ding ahi hiam? Nangmah in khauhual tawh khih zo ding a, na lokhawhna leng kaisak zo ding na hi hiam? Na sem dingin a hat mahmah hangin nangma na hong sepsak dingin lamen ngam na hi hiam? Lo-a na an piangte hong kaihkhopsakin na an cilna ah an hong khawm dingin um na hi hiam? Basa kalaohte in a khau uh bangzah takin nawhzap thei ahi hiam? Ahi zongin gunvapi bangin basa kalaoh leng thei lo hi. Basa kalaoh in leilakah a tui nusia a, a tuite a lumsak dingin leilak a ap hi. Mi khatpeuh in a khe tawh a tuite a sikkhap khak ding, gamsa khatpeuh in a sikkhap khak ding phawk khol lo hi. A tuite ama a bangin ngaihsun khol lo a, ka gimnate a mawkna suak kha ding hi, ci-in lunghimawh lo hi. Amah a hai-in a bawlpa, ama tungah pilna a guan lopa keimah ka hi hi. Ahi zongin a tai ciangin sakol sangin hatzaw hi. Job aw, sakolte a hatsakpa nang na hi hiam? Sakol zangmul a posakpa nang na hi hiam? Sakolte kauphe bangin diangsak thei-in mite kihtak dingin phitsak thei na hi hiam? Amaute in lawpna tawh a khe un leikhuat uh a, a thaneih khempeuh uh tawh gal sungah a diang uh hi. Amaute in launa mel bangmah thei lo uh a, namsau kihta in nungkik cih zong om lo hi. Amaute tungah a tuang mite galhiam, lum le teite a te zalzal hi. Lawp mahmahna tawh sakolte in mainawt uh a, pengkul a kitum ciangin omkhong thei lo uh hi. Pengkul a kitum ciangin ham hathat uh a, galmai a tun ma-un galgim namza uh a, galkap mangte thupiakna awging a za uh hi. Simbung in a kha zalin leitaw lamah a len theih nading nangma kiang panin hong sin ahi hiam? Muvanlai in sang lenin mual tungah bu a tom nading nang thupiakna hong ngak ahi hiam? Suangpi dawnah bu bawl a, suangheng kawmte phualpi in nei hi. Tua lai mun panin khuadak kawikawi a, manin a nek ding an a gal et hi. Gansihna kimkotah musanete kikhawm uh a, a note in sasi a dawn uh hi, a ci hi.